Join us to visit the Manavgat Waterfalls on the river of the same name in the Sorgun region, Antalya, Turkey. Acompáñanos a visitar las Cascadas de Manavgat en el río del mismo nombre en la región de Sorgun, Antalya, Turquía. The Manavgat Waterfalls are located just 10 minutes from the center of the city of the same name. Las Cascadas de Manavgat se encuentran localizadas a solo 10 minutos del centro de la ciudad del mismo nombre. To enter, you have to buy the ticket, which is really very affordable. Para acceder, hay que comprar la entrada, que realmente es muy módica. The area is surrounded by cafes, restaurants, local craft shops, and other services, as well as ample parking. La zona está rodeada de cafeterías, restaurantes, tiendas de artesanía local y demás servicios, además de un amplio aparcamiento. It is very pleasant to enjoy the relaxing atmosphere, contemplating the waterfalls while having a snack sitting in one of its terraces. Es muy placentero disfrutar del ambiente relajante, contemplando las cascadas mientras se toman un refrigerio sentados en alguna de sus terrazas. The waterfalls are formed by small cliffs whose drop is approximately 5 meters. Las cascadas son formadas por pequeños acantilados cuya caída es de aproximadamente 5 metros. They are found in the Manavgat River, which originates on the eastern slopes of the Western Taurus Mountains in Turkey. Se encuentran en el río Manavgat, que se origina en las laderas orientales de las montañas Tauro occidentales en Turquía. Its mouth into the Mediterranean is through the Strait of the Sorgun region, creating several caves. Su desembocadura en el Mediterráneo es a través del estrecho en la región de Sorgun, creando varias cuevas. Visiting the Manavgat Waterfalls is an activity worth including it in our itinerary. It is one of the most touristic areas of the city of Manavgat.
Visitar las cascadas de Manavgat es una actividad que vale la pena incluirla en nuestro itinerario. Es una de las zonas más turísticas de la ciudad de Manavgat. Thank you very much for your time. If you like it, click subscribe and share it. See you in the next video. Bye. Muchas gracias por tu tiempo. Si te ha gustado, haz clic, suscríbete y compártelo. Nos vemos en el próximo video. ¡Hasta luego!